Ayo kita mengenal televisi, kulkas, dan juga radio. A, B, C, D. 1, 2, 3, 4. Wah, ternyata anak-anak ibu memang rajin belajar ya. Ibu senang sekali melihatnya. Oh iya anak-anak, sebentar lagi ayah kalian akan pulang. Asik, Elo senang sekali ayah pulang. Ella juga, pasti ayah bawa oleh-oleh. Sebaiknya kalian berdua tunggu ayah di teras rumah sambil belajar ya sayang. Baik, Bu. Elo, kira-kira ayah bawa apa ya? Apa ya? Itu dia, Ella dan Elo. Halo Ella, Elo. Halo, Kiko. Ayo, kita bermain ke hutan hijau. Kiko, kali ini Ella dan Elo tidak pergi bermain. Iya Kiko, karena Ella dan Elo sedang menunggu ayah pulang. Oh, begitu ya. Baiklah kalau begitu. Hati-hati ya. Iya, hati-hati di jalan ya Kiko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lihat ayah bawa apa? Iya, ayah bawa sesuatu. Ayo kita masuk. Kita buka sama-sama apa yang ayah bawa ini. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam ayah. Wah, sepertinya ayah bawa sesuatu. Ayah, ayo kita buka. Iya ya, Ella ingin tahu apa isinya. Baiklah. Bismillahirrohmanirrohim. Hah? Ini benda apa ya? Apakah kalian tahu ini benda apa? Apabila kabelnya kita hubungkan ke listrik, kemudian kita nyalakan, kita bisa melihat gambar yang bergerak. Benda ini juga mengeluarkan suara. Apakah teman-teman tahu nama benda ini? Ayo, katakan dengan keras. Itu televisi. Televisi. Iya benar, ini adalah televisi. Ini adalah televisi. Televisi. Aku akan memberikan buah mangga ini untuk Ella dan Elo. Ayo. Ya. Ayo Ella. Halo Kiko. Halo Ella, Elo. Kiko, kamu bawa apa itu? Ini, aku bawakan 2 buah mangga matang untuk kalian. Sepertinya rasanya manis. Kalau begitu, aku pergi dulu ya. Iya Kiko, terima kasih ya. Ibu, coba lihat apa yang kami bawa. Buah mangga ya? Sepertinya sudah matang. Elo ingin menyimpan buah mangga ini untuk dimakan besok. Ella juga. Sekarang Ella masih kenyang. Kalau begitu, buah ini kita simpan saja ya. Kita simpan buah mangga ini di dalam benda ini supaya tetap segar. Benda ini bisa mendinginkan buah, makanan, atau minuman kita. Apakah teman-teman tahu apa nama benda ini? Ayo, katakan dengan keras. Itu kulkas. Kulkas. Iya, benar. Ini
adalah kulkas. Ini adalah kulkas. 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 Buah mangganya kita simpan di dalam kulkas. Atau disebut juga lemari es. Kiko mana ya? Kau belum kesini? Iya, kemana ya Kiko? Ayo kita lihat di rumah pohon tempat biasa Kiko istirahat. Kiko! Kiko! Sepertinya ada yang memanggilku. Kiko, ternyata kamu di sini ya? Iya, aku sedang santai di sini. Lihat Elo, ada benda di atas meja itu. Ayah juga memiliki benda seperti itu di rumah. Ya, ini adalah sebuah benda elektronik. Benda ini hanya mengeluarkan suara saja. Suara. Wah, Kiko, apa nama benda itu? Coba kalian perhatikan benda ini. Kalian pasti tahu. Apakah teman-teman tahu apa nama benda ini? Ayo, katakan dengan keras. Itu radio. Radio. Iya, benar. Ini adalah radio. Ini adalah radio. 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 Halo adik-adik para pendengar Radio Kastari FM. Berikut kita akan mendengarkan sebuah lagu dari teman kita Diva dan Pupus. Selamat mendengarkan. Kita sudah mengenal televisi, kulkas. Dan juga radio. Benda apa yang teman-teman paling suka? Ini adalah televisi. Televisi. Ini adalah